Lift Army, gouvernman la oblize de fer provizion pou bann local active Mauritius partnerships e osi li pe koumans konsantre dan bann trik kouma upgrading of facilities e bann elite athletes. Me ena enn issue, parski World Health Organization an 2019, inn tir enn rapor, pe dir koumsa ki ant 11 an ek 17 an, bann Morisien inaktiv. Me aster, li bet pou al fer bann gran, gran facilities, lerla, li pou res vid, personn pou ale. Alor, se ti pou interesan si le gouvernman, li ti fer bann studies pou find out ki spor exakteman bann zenes morisien pe fer, la, an se moman, fer bann facilities pou sa, kot bann la pou servi. E osi, nou bizin tret spor kom enn economic driver, parski lerla, si nou devlop nouvo spor, lerla, biensir, ou bizin nouvo ekipman, nouvo stil linz, et cetera, et cetera. Alor, ou kapav fer bann ekipman la fabrike lokalman. Alor, sa, si li pou amenn bann reveni, sponsorship e osi ogmant vizibilite Moris. Alor, bann kamarad, nou bizin revwar spor, nou bizin sanz nou thinking.